Shalom, ndabifurije Pasika nziza abakunzi. Hallelujah. Ndabifurije umunsi mwiza twizihiza kuzuka k'umwami wacu Yesu Kristo. Yesu yarazutse. Hallelujah. Yesu yarazutse. Oh, amen. Pawulo yaravuze ngo iyo Yesu ataza kuzuka, ngo nta message tuba dufite, nta butumwa tuba dufite. Ariko Imana ishimwe ko Yesu yarazutse. Yesu yarazutse mu bapfuye. Yesu ni muzima. Hallelujah. Yesu wacu yarazutse. Kandi Yesu ni muzima. Amen. Hallelujah. Ndabifurije rero umunsi mwiza wa Pasika. Uyu munsi ubera abandi umugisha. Uyu munsi wa Pasika mu by'ukuri urabe message imwe wohereza umuntu, urabufasha, urabugirira neza. Kuri uyu munsi twizihiza kuzuka k'umwami Yesu. Hallelujah. Urabe umuntu ubera umugisha naho. Urabe umuntu ubera umugisha. Ndakwifurije Pasika nziza rero. Reka dusome ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo. Igice cya 40 dutangire ku gice cya 27 umurongo wa 63. Baramubwira bati, abasirikare bakabwira Pilato, baramubwira bati, mugenzi, twibutse yuko wa muhumbi, umva ngene bakotuka Yesu akiriho, yagize ngo iminsi 3 ishize azozuka. Twarabyutse, yarabivuze ko azozuka. Nuko none nugere barinde imva cyane gushitsa ku munsi ugira gatatu, kugira ngo abigishwa biwe ntibaze kumwiba bakabwira abantu ngo yazuse mu bapfuye, maze ubuhumzi bwa nyuma bworuta ubwa mbere. Urumva baravuze ngo gerageza urondera abantu baze hajya baze kurinda, kandi uraba abasirikare bakomeye baze kurinda imva ya Yesu, ntibaze kumwiba ngo baze kuvuga ngo yazutse. Ariko makuru meza mbafitiye, namwe muzi Yesu yarazutse. Yesu umwami wacu yarazutse. Hallelujah. Igice cya 28 umurongo wa mbere. Umunsi w'isabato ushize, ku wa mbere w'iminsi 7 umutwenzi ugomba gutambika, Mariya Magdalena na Mariya wundi baje kuraba imva. Hallelujah. Abadamu barafite isezerano. Bari bafite isezerano. Yesu rero yabwiye ko nyuma y'iminsi 3 nzozuka. Aba badamu barategereza neza, barabingira nyuma y'isabato ishize, ku wa mbere w'iminsi 7 hari kuwa Mungu uyu munsi. Amen. Habaho kunyiganyiga kw'isi gukomeye, kuko umumarayika w'umwami Imana yaramanutse avuye mu ijuru, araza kurako cyakibuye aragitembagaza cyicarako. Hallelujah. Kuri Pasika y'uyu mwaka reka nkwifurize nawe ngusengere ngo hari ikibuye cyari gihagaze ku buzima bwawe, marayika w'umwami Imana azagitembagaza cyicareko. Marayika w'umwami Imana ngo araza afata cyakibuye aragitembagaza acyicarako. Ishusho yiwe yesa n'umurabyo, impuzu ziwe zera nkasherege. Ubwoba yateye abararirizi bubashira mu gatengo. Haleluya. Bamera nk'abapfuye. Barya basirikare ngo baragize ubwoba busa n'abantu basa n'abapfuye. Bavandimwe, abantu ba mbere bahamije ko Yesu yazutse n'aba basirikare. Abasirikare nibo bahamije ko Yesu yazutse, kuko baragiye baza kubwira abaherezi n'abakuru batambye, barabwira yemwe wa muntu yazutse twamubonye. Haleluya. Oh, marayika w'umwami Imana yaraje atembagaza cyakibuye, nabo ngo yarasa. Hano bavuze neza, mu ishusho yiwe yasa n'umurabyo, impuzu ziwe zera nkasherege. Ubwoba yateye abararizi bubashira mu gatengo, bamera nk'abapfuye. Baragira ubwoba, barajuguma cyane, baravuga ngo ni gute bigenze. Bajya abagabo bari rukwanga baje kubwira abantu, barya baherezi barabwira mu by'ukuri twamwiboneye, Yesu yazutse. Hallelujah. Imana ishimwe, Yesu yarazutse bakunzi. Yesu yarazutse. Mureke ducelebrate, twishime Imana ko Yesu yazutse mu bapfuye. Ni muzima. Hallelujah. Hari indirimbo turirimba ngo ni muzima, yarazutse mu bapfuye, ni muzima, ni umwami. Hallelujah. Indimi zose zature ko Yesu ari umwami. Yesu yarazutse. Hallelujah. Yesu yarazutse. Amen. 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 Hallelujah. Bajya bagore barashika kumva, arababwira ngo ntari hano kuko yazutse, kuko yavuze ngo mumurabe aho mwami muze murabe aho umwami yararyamye.
nimukwakwanye mubwire abigishwa biwe yuko yazutse mu bapfuye kandi azobitangira imbere kuja i Galilaya, iyo niyo muzobonera. Haleluya, tari hano yazutse. Haleluya. Marayika abwira Mariya ngo tari hano, ndazi ko mwaje kureba Yesu, ndazi ko mwaje kureba Yesu, ariko ndari hano, umwami wacu Yesu yarazutse, ni muzima. Haleluya, umwami wacu Yesu yarazutse. Bava kumva n'ingoga, bari n'ubwoba n'akanyamuneza kenshi, bari bafite ubwoba buvanze n'umunezero. Bava kumva n'akanyamuneza kenshi, birukanga kubibwira abigishwa biwe, maze Yesu ahwana nabo ati n'amahoro. Baramwegera, haleluya, bamufata ku birenge, baramusenga. Maze Yesu arababwira ati baje i Galilaya, niho tuza kubonanira. Haleluya, ntimutinye, genda muze kubwira bene data. Bavandimwe, uyu munsi reka mbabwire inkuru nziza. Yesu yarazutse, ni muzima. Yesu ni muzima. Yesu umwana w'Imana yarazutse. Haleluya, ni muzima, yarazutse mu bapfuye, ni umwami. Indimi zose zature ko Yesu ari umwami. Oh, haleluya. Oh, glory to Jesus. Yesu yarazutse muri Pasaka ya 2026, igihe cyo kurengana. Pasaka ni igihe cyo kurengana. Umwami Yesu akurenganyizwa ibintu byawe byose dari bifite ingorane, ubuzima bwari bugize ingorane. Umwami Yesu akurenganya muri Pasaka. Imana ikuremera indirimbo sha muri Pasaka. Umwami Yesu azura ibyawe byapfuye. Haleluya, Yesu yarazutse, yone kuzura ibyo byawe byapfuye, ibyawe bidafite ubuzima. Yesu abizure mu izina rya Kristo Yesu. Haleluya, Yesu yarazutse bakundwa. Turafite indirimbo sha mu mitima yacu ko Yesu yazutse, ni umwami. Haleluya, yarazutse. Umwami Yesu yarazutse, ni muzima. Yarazutse, ni muzima. Yesu yarazutse. Haleluya. Aricyo Luka yavuze, ndangirijeho. Luka yaravuze avuga hejuru ko kuzuka kwa Yesu. Oh, haleluya. Aricyo yavuze Luka. Haleluya. Ku wa mbere w'imisindwi igice cya 24 mu mutwezi baja kuri Yamva, bajanye n'ibimota neza bateguye, basanga ikibuye gitembagaje kivuye kumva, binjiramwo ntibasanga mu kiziga cy'umwami Yesu. Ibyo bikabazazanira abagabo babiri bahagarara iruhande yabo, bambaye impuzu zikayangana, bagitinye, bunamitse amaso ya hasi. Barabaza bati, niki gitumye murondera uriho ahantu abapfuye? Ko murondera uriho ahantu abapfuye? Tari hano, ariko yazutse. Nibuke uko yababwiye akiri i Galilaya, tari hano ariko yazutse. Haleluya, Yesu yarazutse. Yesu yarazutse mu bapfuye. Haleluya, Yesu ni muzima. Haleluya, dusigara isezerano rimwe yuko Yesu azagaruka kutujana, tukazoja kubana nawe, tukazoja kwibana nawe ubwahami. Uko uri kurankurikirana, reka nkwifurize kuzobona Yesu. Reka nkwifurize kuzobona Yesu. Ndakwifurije kuzobona umwami wawe. Ndakwifurije kuzobona umwe wapfuye akazuka. Haleluya. Ndakwifurije kuzobona haleluya. Mukristo ari mu rugendo ruja i Siyoni. Nyamushijya n'ino umugabo witwa Nyamushijya n'ino yamubashije ngo mpega, tuzobona iriya tuzobona ninde tuko turasanga. Aravuga ngo tuzobona Yesu wapfuye akazuka. Haleluya. Tuzobona nabera kubera urukundo bamukundaga, bahebye amagara yabo, barishwa kubw'urukundo bamukunda. Ngo bandi batawe munsi y'ibiraro, abo bose tuzobonayo. Ndakwifurije kuzobona Yesu umwe wapfuye akazuka. Ndakwifurije kuzomubona. Haleluya. Kandi ibyo uri gukora no munsi nivyo bigaragaza n'umuzukuri ko witeguye kuzobona Yesu. Haleluya. Yarazutse, umwami wacu ni muzima. Yarazutse, Yesu azagaruka kudujana. Yarazutse, ni muzima. Ndakwifurije Pasika nziza. Iyi Pasaka ikubereye imfura mu zindi Pasaka zose wahimbaje. Iyi Pasaka yo gukundisha Imana, urundi rukundo rwo gusenga no kuba mu ijambo ryayo, urundi rukundo rwo gukunda Imana, ukanga ibibi. Haleluya. Ugatandukana n'icyaha n'igisa naco. Iyi Pasaka igutandukanya n'icyaha n'igisa naco. Imvugo zabo zihinduka, ubuzima bwabo buhinduke. Haleluya. Yesu aguha umugisha mwinshi. Icyatumye apfira bose ni ukugira ngo abarihoboye kuba binezeza, ariko babeho banezeza uwapfira akabazukira. Oh, haleluya. Banezeze uwapfiriye ndetse akabazukira. Haleluya. Turafite message kubera Yesu yazutse. Yesu yarazutse, ni muzima. Yesu abaho umugisha. Ndabifurije Pasaka nziza.
turagukunda Yesu, turagushimiye. Warazutse mu bapfuye. Haleluya. Kristo we, Imana yacu yabwe icubahiro. Haleluya. Babwiye bamusi bamareka yabwiye ba Mariya ngo ntari hano ariko yazutse. Ntari hano ariko yazutse. Turagushima mwami, turagushima Kristo, izina ryawe rihabwe icubahiro. Turagukunda cyane, wabwe icubahiro cyinshi, wabwe icubahiro cyinshi, wabwe icubahiro cyinshi. Mavi yose apfukame n'indimi zature kuhoraho mwami. Ni wowe mwami, ni wowe mwami, ni wowe mwami. Izina ryawe rihabwe icubahiro. Iyi Pasaka tubere Pasaka y'umugisha, Pasaka gukunda, Pasaka gusubiza maso yacu inyuma. Haleluya. Mana yacu tugasubira kandi tukubaka ubucuti n'ubusabane bwacu hagati yacu nawe. Amen. Haleluya. Warakoze cyane kudupfira Yesu, warakoze kuzuka, nasigaye kuzokubona. Ndasengeye umuntu uri kurikirana, ndamwifurije kuzakubona. Ndamwifurije ku munsi uzaza azakubone. Haleluya. Azakubone. Yesu warakoze cyane. Icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu. Amen. Bakundwa, ndabifurije kuzobona Yesu. Yesu abahezagire.